Ceatharlach ag iarraidh é sin a ghoid thar n-ais. Seilbh fós istigh ansan ag Adam Gannon. An pas aige siúd amach chomh fada le Jack Walsh. Fé bhrú, éiríonn leis é a chur isteach go dtí Paddy Conneely ó Chill Delga. An seans aige siúd thar an trasnán. Ceann seo a ghlanadh agus tosaithe thar a bheith bríomhar an pas sin imithe ar strae. Seans eile ag an Mhí an t-am seo ag Keith Keoghan. An ceann seo tomhaiste go maith aige. Tá Pádraig Ó Hanrahan deis aige siúd ag Jack Kavanagh ag an deireadh an ceann seo thar an trasnán. Deis anois, spás istigh ansan ag Alan Douglas an ceann seo tomhaiste go maith aige siúd. Leis an poc sleasa bailithe go héifeachtach istigh ansan agus deis ag an deireadh ar Martin Kavanagh ar scór. An-iarracht ansan. Deis anois ar an dtaobh eile ag an Mhí. Fear atá an-chontúirteach sin é Adam Gannon. Tar éis an gabháil sin tá cúilín ag dul do an ceann seo tomhaiste go maith a deir na maoir istigh ann. Mark McCormack os a chomhair. Ceatharlach cúilín chun cinn is féidir cur leis sin déanta go snasta ansan ag Ceatharlach. Misneach faighte tar éis an cúl a aimsiú. Amach dtí'n fear lár páirce sin é Jack Kavanagh. Fad go leor leis an gceann seo. Gach rud ag dul go maith. Seans ag Ceatharlach an ceann seo thar an trasnán ag Chris Nolan. Ceann seo aimsithe thar n-ais ag Stephen Morris. Seans ar chúilín ag an deireadh ag Jack Walsh. An ceann seo thar an trasnán. Sin níos fearr. Scór a bhí ag teastáil roimh leath am. Obair iontach déanta istigh ansan. Tá seans má leanann siad ar scór an ceann san ag an deireadh ag Chris Nolan. Ceann san isteach dtí'n lán tosaí. Sin é Jack Regan. Seans aige siúd ar chúilín. An ceann seo tomhaiste go maith aige. Deireadh an ceann seo smachtaithe ag an ionadaí a tháinig isteach, sin é Daithí McGowan, seans aige siúd ar scór thar an trasnán. Feiceálach go maith san imirt an ceann seo, bhuel bhí sé smachtaithe ag Shane Brennan ach ag an deireadh éiríonn le Ceatharlach é sin a dhul thar n-ais agus beidh díomá ar na cosantóirí nár éirigh leo é sin a ghlanadh ag an deireadh an ceann san imithe thar an trasnán. Thar na cúl do Cheatharlach ag an deireadh caithfidh siad a bheith sásta leis an gcúilín. Seans anois ar an dtaobh eile ag an Mhí an ceann san ag Dara Kelly. Á sin sárchúilín ar fad. Ag iarraidh é a chlúdach, tá cosantóirí na Mí ag titim siar trasna cúl a haon, sé contúirt anseo don Mhí ag an deireadh. Tá sé smachtaithe ag Martin Kavanagh go healaíonta thar an trasnán. Dara Kelly, fuair sé cúilín iontach ó chianaibh, an seans ar cheann eile ón dtaobh líne, an ceann seo, bhuel, b'fhéidir scór an chluiche. Sár-iarracht ar fad ag an leathchúlaí láir. Deis anois ag Jack Regan an ceann seo, ceann contúirteach istigh sa chearnóg, seans anseo ar chúl! An ceann san imithe isteach sa líontán. Aon chúilín amháin ag an deireadh ag Ceatharlach, an-chríoch ar fad.